Áform kínverjans Huang Nubo að reisa stórt hótel á Grímsstöðum og fjöllum eru afar umdeild. Innanríkisráðherra vill stíga varlega til jarðar en ferðaþjónustan á Norðurlandi er afdráttalausari. Hún fagnar framtakinu og við ætlum að heyra meira því hér og eftir. Fyrst víkur sögunni að hinu umdeilda hóteli á Grímsstöðum og fjöllum en kínverjinn Huang Nubo hefur formlega sótt leyfi til ráðuneytisins kaup á landinu. Markaðsstofa Norðurlands sér í þessu fjölmörg ný tækifæri og telur þetta hafi jákvæð áhrif á búsetu á svæðinu. Og Ásbjörn Björgvinsson, framkvæmdastjóri markaðsstofu ferðamála á Norðurlandi, er sestur hjá Jóhannesi. Vertu velkominn. Já, takk. Innanríkisráðherra hefur sagst vilja skoða máli betur. Við erum að tala stórar framkvæmdir, mikið land. Það ekki eðlilegt að máli sé skoða út frá öllum liðum? Jú, og það sjálfsagt bara eðlilegt að við flösum ekki hér fram og bara vöðum í hlutina á óathuguðu máli. En þetta nú kannski í fyrsta skipti núna í langan tíma sem að ferðaþjónustan að fá aukna umræðu sín verkefni og það sem í gangi samt við fjárfestingu í ferðaþjónustu. Við höfum talað fyrir því ára bil að okkur vanti þolumátt fjármagn til að byggja upp ferðaþjónustu víða á landinu. Þetta komin aðili með þolumátt fjármagn sem að horfa til langstíma sem auðvitað það sem við leggjum mikla áherslu á að gera. Þetta sé ekki skammtímasjónum með þessi ráði. Og við teljum bara í ljósi þess hvernig búið að ofra hér stóru landsvæðum undir önnur stór fyrirtæki ellend að þá eigi þessi aðili auðvitað njóta sannmælis og að við horfum á þetta með jákvæðum hætti og mér og okkur sem störfum í ferðaþjónustu á svæðinu finnst eiginlega dálítið blóðugt hvernig eiginlega málstaðurinn tekinn og hún með snúið yfir í það að þetta sé eitthvað tortryggilegt. Nú er þetta, eins og ég sagði áðan, stórt landsvæði, miklar framkvæmdir. Það hefur líka reynst erfitt að svona sjá hvað þetta fyrirtæki hefur gert út í heimi. Finnst þér það ekki tortryggilegt? Nei, í sjálfu sér með það sem ég hef búin að kynna með málið og ég held að það kannski þurfti fleiri að gera, að kynna sér þetta vel, að það ýmislegt sem að kemur fram í gögnum sem að þetta fyrirtæki, að Nubo hér í heiðarlegum tilgangi, það mín trú algjörlega eftir að hafa kynnt með málið, að hér ekkert plat á ferðinni, hér maður sem hefur trú á þessu landsvæði, hann hefur trú á því að byggja hér upp háklassa ferðaþjónustu, nokkuð sem okkur hefur vantað mjög mikið og sérstaklega út á landi, alvöru hótel og uppbyggingu í tengslu við það, nýta þetta á heilsársgrundvelli sem jú stefnu markmið allra sem að vinna í ferðaþjónustu í dag. Og þessi tækifæri sem við teljum skapast sem hliðar tækifæri við þetta verkefni er einmitt þannig það sem að Vinstri grænir hafa talað í allum aðdraganda kosninga að við verum að horfa til einhvers annars en stóriðu til dæmis. Og þannig komin eitt nýtt tækifæri sem við eigum að horfa á með jákvæðum hætti en ekki tala bara niður og einhvern veginn gera tortryggilegt vegna þess að ég held að maðurinn sé á fullum heiðarleika að koma hér inn með ný tækifæri fyrir okkur á svæðinu sem muni stuðla á svo mörgu öðru. Nú að berast fréttir af því að ýmis verkefni kínverja erlendis, til dæmis var sagt frá því í útvarpsfréttum RÚV í gær að kínverskir aðalar sem voru að byggja upp ferðaþjónustu í Svíþjóð, að þeir hafa verið sagt að þeir vegna brota á byggingarreglugerðum, þeir hafa verið að brjóta launasamninga, svona ýmislegt gruggugt komið upp á yfirborðið, þurfum við ekki að hræðast þetta með að við það orð sem kannski fer af kínverjum í allskyns viðskiptasamningu sem þeir hafa verið að gera við þriðja heimsríkin og bara fréttir sem að fólk svona veit almennt af? Já, ég held nú reyndar að ef við horfum í eigin barm, Íslendingar, þá hefur við nú líka kannski geta gert sambærilega hluti, brotið byggingarreglugerð eða verið með fólk sem ekki á launaskrá. Og því miður er það auðvitað eitt af vandamálum íslenska ferðaþjónustu að það er að viðgangast í henni og það auðvitað skemmir hennar orðspor að það er einhver svört vinna í gangi sem að er ekki upp á borðinu og það höfum við öll verið að berjast gegn og ætlum okkur auðvitað ekki að sjá. En þessi aðili eins og allir aðrir sem ætla að fara í fjárfestingu hér innanlands eða einhverja framkvæmdir á sínu landi, þeir þurfum þetta að fara í gegnum eðlilegar fasa með sínar óskir í gegnum byggingarnefndir og skipulags yfirvöld áður en þeir fara að taka upp bara stóra skóflustungur á svæðinu. Þannig að ég hræðist það ekki að þessi aðili umfram einhverja aðra eigi að ganga eitthvað verður þetta land en aðrir fyrir utan reyndar það að þessi maður ber mjög mikinn hag náttúruna fyrir brjósti og vill endilega reyna að tengja þetta svæði einmitt við þjóðgarðin sem liggur þarna milli stranda og það eitt af þessu stóru tækifærum sem ég tel að við eigum líka að horfa með jákvæðum hætti í þessu sambandi og ég eins og segi, ég hræðist ekki það að skipulagsyfirvöld hér á Íslandi og stjórnvöld og sveitarstjórnir
taki þennan aðila einhvern veginn öðruvísi út úr heldur en aðra. Ég held að menn verði bara að koma heiðarlega fram gagnvart öllum sem sækjum svona aðstöðu. Nú þetta fyrsti aðilinn sem kemur með hugmyndir að svona stóru verkefni á þetta svæði í ferðaþjónustu. Hefur þetta svæði verið markasett nógu markvist erlendis til dæmis til fyrirtæki sem að sérhæfa sig í hóteluppbygging og ferðaþjónustu? Nei, það alveg hárrétt að við erum kannski rétt núna að byrja að sjá áherslu breytingu hjá Íslandsstofu og ferðamála yfirvöldum almennt. Og þar hefur ráðherra staðið mjög í brjósti fylkingar að koma okkur inn í þann farveg að fara að horfa á annað en sumarið. Heilsárs ferðaþjónusta er auðvitað það sem við þurfum að horfa á og veturinn og þau tækifærin sem felast í vetrarferðamennsku eru algjörlega vannýtt. En við teljum það líka að vera ákveðin ágalla á þessu er að innkomustaður fyrir erlenda ferðamenn yfir vetratíman er bara einn og það Keflavík. En það sýnir sig auðvitað að ferðamenn þeir fara frekar svona í nær umhverfi flugvallarins í dagsferðir eða stuttartúra en sjást voðalega lítið út á landi og þarna teljum við að þessi aðili komi til með að styrkja eða af verður að þá styrki þetta við þetta þá það er væntingar okkur og þá vinnur sem við höfum verið að vinna að efla beint millilandaflug inn á Norðurland. Nú erum að tala að í þessum hugmyndum meðal annars felst að ja, flugferðir á milli Reykjavíkur og Akureyrar og annað slíkt. Hefurðu trú á því að þetta getur gengið eftir með að við bara hvernig Ísland er og svona já, hvernig þessi iðnaður hefur þróast? Já, ég held að ferðaþjónustan auðvitað sé að sanna það núna og sína og ekki síst kannski frétti bara síðustu viku bæði það að Íslandi er alltaf að fara að fljúga beint frá Keflavík norður til Akureyrar og síðan flugfélagið Ernir að opna núna Reykjavík Húsavík. Þetta auðvitað bara styrkir og sýnir það að fyrirtækin hafa tiltrú á svæðinu, sjá tækifæri í því alveg eins og Núpó gerir og treysta á það að þetta muni þróast í þessa átt að infrastrúktúrinn, fyrirgefðu ég segi þetta á ensku, en sem sagt innviðir ferðaþjónustuna á svæðinu eru orðin það öflugir í dag að þeir geta tekið á móti auknum ferðamannastraum en við teljum að þá verði samgöngunar algjört lykilatriði og þar mun að því gefnu að hugmyndin Núpós nái fram að ganga þá mun hann koma að þessu með því annarkvort að styðja okkur í varandi flug inn á svæði eða jafnvel eins og hann sagði að fjárfesta í flugfélagi sem myndi vilja gera það. Hvað pláss fyrir marga Huang Núbó á Norðausturlandi? Ég held nú að við tökum einn í einu þetta og skoðum þetta allt gaumgæfilega en það er alveg klárlega tækifæri í ferðaþjónustu út á landi, landsbyggðinni sérstaklega. Það sem að við erum voðalega lítið vör við erlenda ferðamenn yfir vetratíman nema í mjög litlu mæli og þá ég jafnt að tala Vestfirðina og Austfirðina. Það kannski Suðurlandi og hér í kringum höfuðborginna sem að ferðamenn koma á svæðið og upp í Borgarfjörð, Snæfellsnesi aðeins. En þetta hægt svo víða á landinu og þarna erum við að tala gjaldeyristekjur sem geta skipt tugum milljarða á ári. Og þetta er eitthvað sem á eftir að koma okkur til góða á svo löngum tíma. Nú Dettifoss ja eitt af gullum Íslands þarna nálægt hefur engar ágjör af því að ja einhverir aðrir eða jafnvel Huang Núbó sjálfur falist eftir meira landi þarna í kring og finnst þér það væri það skrítið? Ja ef uppbyggingin hans er í hlutfalli við það sem ég hef verið að sjá áherslur hans umhverfismál og umgengni við náttúruna að þá ég ekki neinum vað með það að ef að þau áfram standa að þá mun hann frekar styðkja okkur og stuðla að því að við förum að ennþá betur með landið okkur og það er náttúru auðlindir og perlur sem við eigum vissulega á svæðinu. Það er ná alveg upp í Herðubreið og Öskju á þessu svæði hans. Það er stutt að fara á þessu staði en auðvitað verður það að vera síðan útbúinu bílum yfir vetartíman en þarna er auðvitað allt á kafi snjó yfir veturinn og þannig að ágangurinn er auðvitað ekki eins viðkvæmur eins og yfir sumartíman en við verðum að passa okkur þessu eins og í allri annarri ferðaþjónustu að ágengin verði ekki of mikil og ég ekki talsmaður þess endilega að fá milljón ferðamenn, ég veit frekar að þessi ferðamenn sem hingað koma dvelja aðeins lengur og eyði aðeins verið fjármunum þá á svæðinu því að okkar tekjur per ferðamann eru mun lægri en víðast hvar annars þar í okkar nágrannalöndum. Hvað gerist ef að hann fær ekki leyfi til að byggja upp þarna og kaupa landið? Þá held ég að við heimamenn á svæðinu, hvort sem það er á Norðurlandi, Austfjörðum eða annars staðar, við auðvitað höldum áfram okkar vinnu að sýna fram á það að vöruframboðið, gagnvart vetrarferðamennsku, það er til staðar og tilbúið að taka við fleiri ferðamönnum. Við erum ekki að tala marga tugi þúsunda en einhverja. En það er þið mikil vonbrigði? Ég held að við, eins og segja, við býðum ekki eftir þessu tækifæri frekar en öðrum. Við verðum að vinna okkar heimavinnu, hún verður að vera í lagi og okkar eigið sjálfstraust verður að vera í lagi til þess að við fáum aðra til að trúa á það sem við erum að gera.
Kæra þakkir. Takk. Fyrir komuna.